Мераба, мен Р. Келберабер, адам мы текрарлайық Р. Шынды исе, кяғы түй қаранда шалып, мені язмаға огрен. Эр бір рэ рифке бас, ве онын арқасында сақланған сөзнен таныш ол. Рале, рале, раф, раф, рузгер, рузгер, ресым, ресым, рақам, рақам, руя, руя. Біз бер-абер рэ арифынен таныш олдық. Туған тіл арифбеміздің қалған арифлерінің да оқырен.